Quieto. Y huele más rico ese humo con esa mantequilla. Sí. Uy, esa candela se va jaleteando de una manera, Vamos a preparar los choricitos. Vamos a hacer un asadito familiarcito así. ¿Y con qué lo vamos a coger? Ah, ¿Con qué lo vamos a papi, coger? pues toca así, con cuchillito, mi amor. ¿Está que está aprendiendo que Pachuto como es? Se lo comen. Sí, Pachuto nos puede comer los chorizos. Papi, la crema ya se apagó. Vivo No, por pa, va que va un problema. Voy para siempre. Te voy a soltar cuando resistas más. Todo mi corazón. Reinando una tapa, ya la puedes parar, mi amor. Mami, tú le di. Hola. Hola, soy un rapaz de mi hotel. Saludos. Saludos. Estamos por la noche. Jimmy. 3. Ven, David, que no pasa nada. Venga, Jimmy. Está creciendo ya la candelita, ¿sí o qué? Sí. ¿Cómo llama el capítulo hoy, David? Se llama El primer asado de la familia. Bueno, nuestro primer asado. Que hágale pues, Siberio. A ver, tenemos aquí la ropita extendida, wichi wichi. La canda Pachuto, el cuidador. Wichi wichi, wichi wichi. Podemos hacer tin, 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 tin. ¡Pam! Papi, estamos en la bicicleta difícil. Hágale pues, grabe pues, hágale pues, tírese. Estamos grabando ahí. Wichi Se wichi. parece como si hubiera sido. ¿Listo? 1, 2 y... Sí. Sí. A quedar ahumado sin necesidad de... Yo. ¿Usted qué? ¿Ya no toque eso ahí, yo, mi amor? Bueno, pues porque no me va a costar bien ahumado. El pampilo. Uy, yo casi nos atropellamos. Papi, casi yo. Ya. Con esto al menos seguro bajar. Justin, tú bajas toda la patineta de allí, no me lo bajo con esto. Uy, con esto se ve difícil. No, y No va a caer, hágale pues. Jimmy, se ve más fácil. Jimmy. Papi, tráigame aceite de la cocina, por favor. Jimmy, cuando... Uy, suena hasta bonito, hijo de madre, ve. Ajá. ¿Cierto? Suenan... Rico. Ajá, y están sonando sabrosos. Mira, aquí lo es. Y aquí fue parecido. Permiso de por favor y bajo con esto. Otro exquisito. Muería, ¿sabe? Isa. Los pasitos prohibidos, ve. Vamos a hacer un acercamiento aquí. Esto ya le falta poco. Papi, ¿viste a Jimmy? Sí, no. ¿Qué está dando yuca? Hágale pues. ¿Yo? Sí, ¿qué estaba haciendo? No estoy haciendo nada. Ah, bueno. Jimmy bailó ahora. No, ahora hice.
Eso. Sí, ¿viste? Sí. No, no vi. Aquí tenemos los chorizos, se ven riquísimos. Acá tenemos la carne. Y acá está mi papá que se va a meter un champuzón. Ay, ya lo está re fría, pa. Papi, ¿ves que el agua está fría? Me falta poquito aquí. Buen sazón. Ya, chiquitilla. ¡Ay! Mío. Ahí me quemo. Ahí se parece como si fuera un incendio. ¿Cierto? Desde acá se parece más corto, más claro. Bueno. Esperen. Veo como...